Просто там же і дом, і квартира, і все, я там виноградники 60 кустів, надо ж. і кустов что-то Так подимав. а не страшно, що там гради. Та що, в Луганській там вже булі-мені спокійно. Луганський, так, нормально. От як виїхати, то перепустку треба, то ще щось треба. Але, що? Ви сам чи з родиною? З родиною, так. Да. І всі повертаються з вами разом? Ні, ні, я сам. А ви? Та, я їжджу туди кожний місяць почти. А, от перед новим годом був. Все вроде нормально там. В Луганську вже ж отійшли. в йшли, Луганське в щастя, там, потом, там от, в Дебальці. Так а Луганськ зараз підконтрольний українським військовим. Ні, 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 ні. Там то вже було, вони вже по городу бігали. Ну, дали ж команду відступити. Подступали. Так Так я ж це й думаю, що Луганськ нібито під терористичними Да, да, да. ну вже було, там все, вже було. Аж надо, ж не треба було відступати. Там в нас є Лутугіна, в Лутугіна стояли, в аеропорту стояли, все, жив. А потім як пішли, от, і танки, все, і швидко потікали. Так а ви як приїжджаєте, на вас якось косо не дивляться, що ви це з Черкас і ніби тут до терористів вертають? Так хай дивляться, хай дивляться. Там всі сепаратисти, нас не задають Ну Це дійсно страшно, я не знаю, що у вас є да, тобто? сміливість їздити. Кумовья, Роди, все, что оставалось. там. Они, я говорю, вам руки подрубать, и вы все равно пойдете голосовать. уже там так настроены. Пенсии не дают, то не дают, но все равно у нас лучше. Все равно у нас лучше. А как бы в референдум вы голосовали? Плотницкий вот нормальный, а Порошенко плохой. Вчера звонил, знаете, что они придумали? Плотницкий подал на не Порошенко, на, на Пороха, подал в суд чтобы нам отдали деньги. Какие вам деньги дать? И что вы просто? Вон выиграл Полошенко суд. А Порошенко что сделал? Взял трех этих судей и посадил в тюрьму. Ну вот этих, что э, им же лишили э, э, трех судей, вот это. Вов там. Э, э, вот, вот такие у них там. Телевидение ж не показывает украинское, а русские вот это. Плотницкие герои у них, все герои у них. Дуже сильно вже промиті, да, мізки у них. Mm? У них дуже міски вже промиті. Так, да, вони розвідя, розвитие... я навіть не знаю, кого розвиття. Обезьян. Там їх вже в обезьян превратили. Так а ваші родичі, що у вас з вами не приїхали? Вони підтримували транспорт. Мія жена тут, моя жена тут, діти тут, моя тут. А там кумовья все пооставались, они же там же ярые, ярые. С ними разговаривать невозможно. Поздравляющих с днем рождения, они тут вспоминают, а ваша, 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 ваша. Так что вы спрашиваете у Порошенко? Что вы у Порошенко говорите? Вы выбрали Плотницкого, идите спросите в него, идите. Так вы боитесь, Потому что он с автоматом сидит? оно все как начиналось, я, я видел, как они проезжали. Вот тут вот стоят эти, как их, ножи с автоматами, с охраной. Вот приехал с народом общаться. Народ там напуган, они с автоматом общаются с народом. Да, это Побыл я там, и под грады попал, и под все я попал. Там. Меня кума, он ноги побила эти... Кассетный, кассетный же. всем ранений. Не, кум, кум у меня, кум попал под кассетные. всем ранений, чуть кровью не столько. это. Поехали на блокпост, там не пропускают, там стреляют. О, ели, ели, Его то спасли. И все одно за террористов, да? Не, не. Там народ совсем другой по сравнению с, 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 с черкасами совсем другой. Он приехал сюда хоть пенсию перафую. Он увидел, говорит, ё мой, это совсем другой народ. Дякую, дякую, добрый день. Дякую. А у нас там, как говорится, враги друг друга.